I ni cael gwneud y vision ni mewn felyn fôl, o'n ni'n dyn ôl y dechrau meddwl beth oedd y plant ni yn ofyn a beth oedd y staff y clyddoion nhw i fyd, chi'n bod? So, a ddaldal, chwadd mewn to fewn, chwadd yma ti fa trwy dydd, yn gret. A ddisosys y gyda ni, hwnna'n gret. So na beth dechreuon ni off gyda'r vision, a fi'n credu'r plant o fod yn saff, dod yn hapus, gwneud ffrindiau mowdd, a'r plant i dod yn jolion yn y dyfodol. Fi'n credu y fel ni moyn i digwydd nhw. Gobeithio prydew unrhyw visitor mewn neu rhiant, maen nhw'n gallu teimlo'r vision a teimlo'r ethos dyn ni'n cael. A hyn yw bod plant yn y canol o popeth dyn ni'n gwneud. Responsiveness, nurture, popeth sy'n gwneud i ni'n teimlo'n loved. Mae rhaid i'n vision symud. Mae rhaid i fod yn flexible a i cwrdd â needs y cymuned a cwrdd â needs y rhieni. Mae'n pwysig i fi bod y plentyn yn canol pob peth a dwi yn setio'r fyny yr ardal o gwmpas y plentyn efo adnoddau sy'n gwahodd nhw i ymchwilio, i bod yn rhan o'r setting yma. A mae hwn yn bwysig i fi sgwennu lawr a roi yn y datganiad o diben mwyn rhannu fo efo'r rhieni a CIW a pwy bynnag sy'n eisiau cael yr datganiad yna. Mae drws yr agor. Ni'n hoffi cael plant bach yn dod mewn o bob cartref, pob lliw, pob ddes. Mae popeth yn iawn. A cael y iaith Cymraeg nôl. Mae Cymraeg yn bwysig i ni yn Felin Fôl, yn Llanelli, a mae'n bwysig i ni yn y cylch hefyd. I cael pob plentyn sy'n dod mewn trwyddo'r cylch i gadael gyda'r iaith Cymraeg. Mae y vision yn y vision pawb. O'n i'n cael yr holl tîm i feed mewn i'r vision dyn ni'n cael. Dydy ddim just yn vision fi neu vision y tîm, managerial team, oherwydd os oedd e just yn y vision ni, bydd e'n galed iawn i pawb i gweithio ac i cwrdd ar needs. Gan defnyddio developmental pathways, mae hwnna wedi bwydo mewn i ein vision ni. Rwy'n ni wedi gofyn y stakeholders beth bydd ein meithrin perfect nhw yn edrych fel, beth ydyn nhw eisiau gweld, a roedd hwnna hefyd yn mynd i bwydo mewn i beth ydyn ni'n gwneud. 1, 2, 3, off we go! Da iawn! Mae'r vision yn statement of purpose ni, so mae gyd o'r ni yn cael hwnna. Mae'r pwyllgor gyd wedi edrych ar fe a maen nhw gyd yn hapus gyda fe. Oedd nhw yn rhoi input i fyd. Mae'r pwyllgor yn bwysig i ni fel cylch a mae staff wedi wneud e. So mae pawb media yn hapus dy fe, mae dechrau deg yn hapus dy fe. So ni jyst wedi dod i fe ar y media, ar Facebook, e-boss felly, os ni'n meddwl e-boss o fi pobl, a mae lan wedyn ni yn y cylch ar y notice board. Any concerns I've got as a parent, then I'm able to pass that on to the staff I am. And I can speak to anybody, any member of staff is approachable. As a parent, you want to know how well they're coming on and everything like that. So by having that dialogue, then I'm able to speak to them as well. And I found the parents' evening really helpful as well because you got that one-to-one time with them then, you know. She is very good at, pretend play. So I think it's quite innovating and, it boosts self-thinking, imagination and creativity in children. So I think this school and this setup is quite diverse for my child. So I'm really very happy. I want to continue this school and this culture.